bydd Ombudsman Gwasanaethau Cyhoeddus Cymru wedi cynnal ymchwiliad ac yn cyfeirio rhywun atom, ein gwaith ni ydy gweld a ydy'r cod ymddygiad wedi cael ei dorri a phenderfynu a oes angen cymryd unrhyw gamau. Dyma rai o'r pethau sy'n digwydd yn ystod y broses. Mae copi o'r hysbysiad cyfeirio yn cael ei anfon at y cynghorydd neu'r aelod sy'n cael ei gyhuddo o dorri'r cod ymddygiad. Mae cyfle wedyn i'r cynghorydd neu'r aelod ymateb. Mae panel o 3 pherson yn cael ei benodi. Gall y cynghorydd neu'r aelod a'r Ombudsman gyflwyno tystiolaeth ac awgrymu tystion. Gan y panel y mae'r gair olaf ar hyn. Mae hyn yn cynnwys penderfynu a oes angen gwahodd tyst i'r gwrandawiad i gyflwyno tystiolaeth, neu a ddylai fod yn ofynnol iddynt wneud hynny.